Jotono lamsogo tiyari hadu koktwmao, chwng tini bo nirokni bagwi kwbangmano nangkukmani koktwmarok twi phaikha. Puilani koktwma wngkha Tiprasarokni bagwi belaino kha khamjaknai kok. Kokborokno phuarnai khoroksa athukiri borom gwnang Chandrakanta Murasing tini heart attack wngwi GB sakhamnogo bini lakma chokha. Bo wngkha khoroksa swikwrwng tei puila North East ni wngwi Sahitya Academy ni Bhasha Samman Award mannai. Phaidi tabuk ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Sal kisa swkang BJP ni ex MLA Subal Bhowmik Bubagrano call recording o khuk sitra samani rok nukjakha, bo tamo sakha nirok khwnai naidi. যে প্রদ্যুৎ বিপ্লবের উপরে বড় বাটপার কিন্তু। হ্যাঁ। প্রদ্যুতের থানসার ক্লিয়ার না, হ্যাঁ। প্রদ্যুতের গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড ক্লিয়ার না। হ্যাঁ। থানসা কারে কারে লইয়া যে প্রদ্যুৎ কইতাছে দেববর্মা হো, কি জমাতিয়া হো, সামনে আপনারে দেখলে কইবো বাঙালি হো, আচ্ছা। যদি দেখা যায় এখানে একটা বাগান শ্রমিক, পশ্চিমী জাতি হো, হ্যাঁ। সব থানসা। চোখের সামনে যারে পড়বো, তো সেরকম বাটপার। তো তার থানসারও কোনো ডেফিনিশন নাই, তার গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ডেরও কোনো ডেফিনিশন নাই। Hinkhe abono viral wngmani nugwi Subal Bhowmik haino hai bo tamo saphikha nirok khwnai naidi. দুর্ভাগ্য, আমার রাজনৈতিক জীবনে 43-44 বছরের রাজনৈতিক জীবনে আমি কোনোদিন ব্যক্তিগত আক্রমণে বিশ্বাসও করি না, কারোর বিরুদ্ধে কোনো ব্যক্তিগত আক্রমণও নেই। এবং যে কোনোভাবে আমার ভয়েসকে ইয়ে করে এবং আমাকে এইভাবে মেলাইন করার জন্য উদ্দেশ্যপ্রণোদিত এবং খুব সস্তায় এবং শিশুসুলভ কাজ, এই ধরনের কাজ করা হয়েছে। আমি এটার তীব্র ধিক্কার এবং নিন্দা জানাচ্ছি এবং ব্যক্তিগতভাবে কাউকে মেলাইন করা, কালিমালিপ্ত করে রাজনীতিটা আমি বিশ্বাস করি না। আমার high regards, respect প্রত্যেকটা পলিটিশিয়ানের প্রতি আছে, প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের প্রতিও আছে। Phaidi haino hai ta kaisa koktwmani bagwi salaiphinai. Miya Kanchanpur ni Orisora o Maharani Kanchan Prabha Devi ni mangthong khulokjakha ADC haphango tong tongnai Tipra Motha bodol rokni saktharmung bai. O panda o thangwi manjakha local MLA tei Tipra Motha ni kwbangkuk leaders rokno. Phaidi haino hai ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Haino hai Agartala o police ni saktharmung bai manjakha khoroksa Debu Debbarma mungwi raida chaya khe fire service ni dress kanwi nokol police wngwi drugs ni baniya khairinai tei buini ro 10-11 hajar rang marini collection nawi tongmani. Phaidi haino hai ta kaisa koktwmani bwkhak thanglainai. Sal kisa swkang Miss Patal Kanya Jamatia, Bubagra tei Tipra Motha bodolno rapist, murderer tei kwbangma kok sitra samani nukjakha. Abono rwgwi borom gwnang MDC Rabindra Debbarma Patal Kanya no kok phirokkha. Bini mwkhang nukhaino bui saimano mo borok bwswk lokhi da olokhi. Bini mwkhang thaisa nungmang se, waisano, ang waisa sakable. Ang tai sana, ang bikhi nugwi jerokom, bui gojang mwnamjak hai. Abo muni suni abo kok doba. Kha thamchi mang se. Tipra Motha hwnkhe tamo gunda. Bwrwi lupcha, bwrwi singo riphingnai, buini nok swbainai, buini puskini tungo rinai, abo kok dang khabo, kisa naithok kai sari ta. Bini naithok naithok kwrwi. Boni bagwi chwng onut khainai. Nwng ST corporation ni chairman mankhaino, nwng jeno pura rajyo mankhani khata kadi. ST corporation o, TRPC se. Tripura Rehabilitation and Plantation Corporation. Aro kunu kwrwi kha. Aro rubber bagan abo agino khai pibikha. Aro nono suru gari khungsa rikha, escort kaisa rikha, aswk si. Ke beton bai quarter. Tamni bagwi nori sai de man? Tamni bagwi o je nwng agi samani bidesi go back, ta foreigners go back, hai jang kamo? Nini ha, chini ha, chini sason, pa, bo eba sa salute rwmang rwmang, salute mang se naro, tang salute nai mele sa Biplab ni bwskango nwng thangnai. Chini ha, chini sason, Bangladeshi go back, Biplab Deb ni pa jak mani ta khai, Biplab Deb long live, long live.